Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv yie daaih gaeqv มะม่วง biouv. Nyei มะม่วง biouv yie zorqv zei mbuoqc hnangv nor beu jienv. Liuz ih zanc mv deix naaiv yie ganh ndortv daaih oc. Liuz yie koi mangc gaax gu'nyuoz benx nyei fai mv benx. O, mv benx aqv loh naaiv. Haaix jieqv nyei. Naaiv ninh ganh ndortv daaih. Gox ninh gox ndortv daaih mv benx aqv. Jieqv nzengc aqv. Norm ndaang hoc mv baac mv benx aqv. O, norm nor se benx nyei. Naaiv zei mbuoqc, mbuo aengx liouh jienv, mbuo aengx liouh jienv dieh hnyangx mbuo aengx zorqv daaih beu. O, ndaang hoc. Mv baac daaih benx nyei, mv benx norm aqv. O, haaix jieqv nyei norm aqv. Norm naaiv guangc aqv, mv benx. Naaiv zei mbuoqc naaiv, hnangv naaiv, naaiv yietc norm jaaix nyei, yietc norm buo norm mbaatv. O, norm ngoi yangh nyei, yangh siqv siqv nor, hnangv nor. Zei mbuoqc naaiv mbuo zuqc siou jienv naaiv yietc norm buo norm mbaatv, mbuo zuqc nongc camv hnyangx nyei. Mv zeiz nor, zei mbuoqc jaaix haic. Hnangv naaiv yiem naaiv lomc naaiv mungh nyei camv hoc, zuqc ndongx jienv muoc. Mv zeiz nor mungh nyei ngaatc. Liuz mv nzunc yie daaih gaeqv dongh wuov yiem gu'nguaaic gaengh ndortv wuov. O, zanc mv joih naaiv camv hoc maaih liuz biei biaa norm nor, nopv hniev nyei. Naaiv mbuo zuqc maeqv zei mbuoqc ndaangc liuz mbuo cingx daaih gaeqv, mbuo maeqv zei mbuoqc mangc gaax. O, gox aqv. Gox yangh aqv. Mangc gaax norm. O, nzueic haic oc. O, naaiv maaih norm zungv ndortv nyei aqv. Maaih norm biouh daaih yiem naaiv gu'nyuoz mbuoqc. Gu'nyuoz mbuoqc norm naaiv zungv biouh daaih. O, benx nyei, benx nyei. Wow, nzueic haic oc. Haaix mangc gaax joih maaih mbu'ziex norm. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, juqv norm. Lemh jienv a'jang biouh wuov siec norm. Mbuo hnangv nor gaeqv. O, nzueic haic oc. O, naaiv hnangv nyei, oix zuqc lorz biaav ceiv hnangv, gaeqv mv taux. O, ndortv. Naaiv daaih mv benx aqv lorqc naaiv. Huv yaac lorz haaix bieqc nyei. Ndaang gorx, mv benx aqv, huv nyei aqv. nangc gox liouh jienv. Gorngv gaeqv nzengc daaih nor mbuo nyanc mv hingh aqv. Mv norm nor zuoqc lorqc ni, nanv mau aqv. Yuoqv haic oc. Mbuo lorngv maeqv ga'nyuoz mangc gaax. Norm mv benx aqv. Benx nyei. Ih hnoi naaiv yie gaeqv biouv, nyungc biouv naaiv yie mbuo heuc มะม่วง naaiv oc. Yie gaeqv duqv มะม่วง yangh camv norm nyei. มะม่วง yangh hnangv naaiv, naaiv jai-ka'lormx ninh mbuo nyanc taux hlang zaang gaam oc. Ninh mbuo zorqv hlang zaang dorh mingh zoux gaam daaih liuz nyanc taux มะม่วง yangh hnangv naaiv. Ninh mbuo heuc ข้าวเหนียวมะม่วง nor. Yietc nyeic naaic mv aqc oc. Liuz ninh nyei jaa-sic jaa-dorngx yaac mv camv. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc gaax, yietc nyeic hnangv haaix nor zoux, gan jienv daaih mangc oc. Mbuo zoux hlang zaang bun ninh gaam naaic, mbuo zuqc maaih hmei, liuz aengx maaih nzauv, maaih saa taangh oc, saa taangh, aengx caux กะทิ. กะทิ naaic mbuo longc มะปราว zoux daaih oc. Gorngv hnangv mbuo mv maaih กะทิ nor, mbuo maaih มะปราว hnangv nor gox naaiv, mbuo zoux mbuo ganh zoux mv baac benx nyei. Liuz naaiv ใบเตย oc. Nyungc ga'naaiv naaiv mbuo longc bun ninh ndaang. Liuz gorngv hnangv mbuo oix longc ninh setv, ninh setv maeng naaiv mbuo oix longc ninh setv nyomc hlang zaang nor mv baac duqv nyei. Liuz ih hnoi naaiv yie mv dorh mingh nyomc, yie longc ninh nyei qiex bun ninh ndaang hnangv naaic hnangv. Mbuo mingh mangc gaax yietc nyeic naaic hnangv haaix nor zoux. Naaiv jiez gorn yie zoux น้ำกะทิ ndaangc oc. น้ำกะทิ yie maaiz daaih hnangv naaiv. Weic zuqc yie maaiz daaih hnangv naaiv naaiv ninh mv nongh, ninh mv yaauc. Liuz yie mv longc, yie ganh zoux oc. น้ำกะทิ yie maaih มะปราว nyei. Yie longc มะปราว biouv zoux. Ih zanc naaiv benx มะปราว gox oc. Mbuo zoux น้ำกะทิ naaic mbuo zuqc longc มะปราว gox. Mbuo mingh mangc gaax, zoux น้ำกะทิ naaic hnangv haaix nor zoux. Ih zanc naaiv yie hngaqv nyungc biouv nyei ndopv ndaangc oc. Nyungc biouv naaiv Janx-Taiv heuc ลูกมะพร้าว nor. Liuz mbuo mienh waac heuc haaix nyungc mv bei yie maiv hiuv duqv oc. Gorngv hnangv mienh muoz muoz-doic haaix dauh hiuv duqv nyungc biouv naaiv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc nor, comment daaih mbuox deix yie oc. Liuz น้ำกะทิ naaic mbuo oix zuqc longc มะพร้าว, dongh wuov gox wuov cingx daaih zoux duqv benx. Gorngv hnangv lunx nor mbuo mv benx zoux oc. Liuz nzunc mbuo daaih hngaqv มะปราว zoux i maengx mingh oc. Mv norm mauv-baauh naaiv ninh guqc nyaah aqv. Mauv-baauh gox naaic gorngv hnangv ninh guqc nyaah nor, ninh wuom mv gaam aqv. Liuz ninh wuom mv baac benx hopv nyei, gorngv hnangv haaix dauh eix duqv nor mv baac benx nyei. Liuz ninh mv gaam hnangv lunx mbuo hnangv, ninh mv baac hopv duqv nyei. Mauv-baauh ninh yietv guqc nyaah naaic ninh gu'nyuoz maaih norm ga'naaiv nor, Janx-Ka'lormx heuc jaaux mauv-paauv nor oc. Liuz mv hiuv duqv mbuo nyei mienh heuc haaix nyungc bei. Jaaux mauv-paauv naaic dongh naaiv oc, dongh gu'nyuoz mbuo baeqc hnangv nor naaiv. Mv nzunc yie zorqv daaih guetv taux mv norm ga'naaiv oc. Mv norm ga'naaiv naaiv zoux daaih hnangv don nor. Mbuo zueiz jienv liuz, mbuo zorqv mauv-baauh daaih guetv taux ninh nyei nzuqc, taux ninh nyei mv norm dorngx laic naaiv. Mbuo hnangv nor zorqv mauv-baauh daaih nqopv taux mv norm ga'naaiv liuz hnangv naaiv guetv. Mv nzunc mbuo daaih hnyutv wuom. Mbuo mv dungx hnyutv wuom mbueiz oc. Mbuo hnyutv jorm deix duqv aqv. Liuz mbuo zorqv wuom-jorm naaiv daaih hluqv mbuo nyei mauv-baauh, bun mbuo nyei mauv-baauh nyei mueiz cuotv. Mbuo an wuom mv dungx camv oc, an deix hnangv. Gorngv hnangv mbuo an wuom camv nor, mbuo nyei mauv-baauh wuom ninh zaamv, ninh mv nongh. Manc-manc ciouv, manc-manc nanv bun mbuo nyei mauv-baauh nyei mueiz cuotv taux nzengc oc. Mbuo nanv taux mbuo nyei mauv-baauh nyei mueiz cuotv nzengc daaih liuz nor, mv nzunc mbuo loc bun mauv-baauh nyei zaa cuotv nzengc mingh liuz, mbuo nongc mauv-baauh wuom ganh hnangv. Liuz mv nzunc mbuo zorqv mbuo nyei mauv-baauh torng daaih bun nqoi i deix, bun deix camv aengx bun deix zoqc. Mbuo zorqv zoqc wuov deix daaih liouh jienv zoux torng. Mbuo zorqv camv wuov deix daaih peux dorh mingh ciouv taux hangh zaang. Mbuo dorh mingh ciouv taux hangh zaang naaic, mbuo zuqc an saa taangh. Ih hnoi naaiv yie an saa taangh 1 gen, ndamv lai gen wuov nyungc oc. Liuz aengx an deix nzaaux. Liuz mv nzunc mbuo dorh mingh zouv, nongc douz mv dungx hiaangx oc. Zouv taux saa taangh yuqc, mbuo aengx an jienv mbai dei. Mbuo an mbai dei bun ninh nyei qiex ndaang oc. Mbuo zouv taux mbuo nyei wuom-jorm duqv aqv oc, mv dungx ba'laqc zouv bun ninh mbueiz. Liuz mbuo zorqv an hmei ndaamv-gen jiex deix, ciouv bun ninh yuqc zorpc jaax liuz ziangx aqv oc. Liuz jiex daaih ih zanc naaiv yie buov douz zaangv hnaangx oc. Mbuo duqv hnaangx-zaang daaih liuz, mbuo zorqv hnaangx-zaang daaih qiu taux mbuo nyei wuom. Mbuo zorqv hnaangx-zaang zoux gaam naaiv, gorngv hnangv mbuo nyei hnaangx-zaang namx nor, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei wuom jorm daaih oc. Gorngv hnangv mbuo nyei hnaangx-zaang jorm nor, mbuo nyei wuom namx mv baac mv benx haaix nyungc. Ih zanc naaiv yie an jienv hmei. An jienv hmei naaic weic zuqc zoux bun mbuo nyei hnaangx-zaang ninh mv njaeqc, ninh mv daetv, ninh benx ziangh norm nzueic nyei oc. Liuz mbuo ciouv, ciouv gormx liuz, mv nzunc mbuo zorqv normh daaih gomv jienv. Liuz mbuo zorqv imx daaih kapv jienv. Liuz mv nzunc mbuo daaih ciouv maiv-baauh wuom zoux torng. Mv deix maiv-baauh naaiv doqc ziqc jaang mbuo bun nqoi daaih wuov oc. An saa taangh. Gorngv hnangv mbuo oix gaam nor, mbuo yaac aengx an camv deix. Sueih mbuo oix oc. Liuz aengx an nzauv. Ciouv bun ninh zorpc jaax. Liuz maiv-baauh torng naaiv mbuo mv zuqc dorh mingh zouv oc. Ciouv bun ninh zorpc jaax liuz duqv aqv. Mv nzunc mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei hnaangx-zaang gaam nzueic haic oc. Ih zanc naaiv yie an jienv hmei, liuz hnaangx-zaang ninh mv njaeqc, ziangh norm ziangh norm nyei hnangv nor nzueic gorx. Mv nzunc mbuo zoux ziangx nzengc liuz nor, mbuo daaih paaix biouv caux hnaangx-zaang gaam nyanc aqv oc. Yie mv fietv biouv-ndopv oc, yie hnangv nor paaix. Naaiv yie zoux ziangx hnaangx-zaang, hnaangx-zaang gaam daaih loh. Zoux daaih nyanc taux muoz-muangh yangh. Yie hnangv nor paaix naaiv, mbuo hnangv nor an jienv ndamv nyanc duqv mv la'hopv buoz, mbuo mv guoqv mbuo nyei buoz oc. Mv nzunc naaiv. Kuv hoc. Muoz-muangh ndaang, ndaang gorx. An duqv saa taangh camv deix mingh gaam gorx. Liuz norm คลิป naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic mangc liuz nyei คลิป liuz zoux ข้าวเหนียวมะม่วง hnangv yie nyei fai mv hnangv, คอมเมนต์ daaih mbuox deix yie oc. Liuz mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv oc.